Kum 60 le kum 7 chan eipui lhungpi a, nu damna eipeh pi a, Pathen kathangvah uvin, mabana jong ama jong damsot jing intin, Pathen in hinkho koipeh sungin, damthei jing intin, atute a dingin jong phatthei konna mipi hi jing intin, chuteng le achate a dingin jong phatthei konna minu hi jing hen. Chuteng le nu hi ama hi insunga dinga sapkangte tabanga kanei u ahin, asam jong kangset ahitan, Bible in kum upa ho dinga asam kan hi loupina ahi ati banga hi, ama ding, ama jong Bible a kimu bangin asam akangset in, sam kangset thei a hinkho Pathen in akoi hi ama dinga jong hamphatna ahin, hichu mi tamtah, nu dam kum chan dam jou lou tampi umin, tunia hi kum hijat chan damthei in amu hi kakipah uvin ahi. Tua hi kin birthday cake khat thama kaneh ding ahi. Chapa ta pen pa la ne sa ding e. Khale, khale. Ke kan sa, kan da pi tu sa tu boy. In al bin lang. Ama hi atute lah a dinga amin lou masapen, Lamneithem. Kanu min hile Ninglam ahin, Ninglam Lamneithem ahin. Abana atute ani channa. Ama hi lang ve to moi. Ama hi Lamneimoi. Amin tah Lamneimoi ahin, Momoi kati jiuvin atute amin lou ho lah a dinga ani channa. Kei chanu alen pen nu ahi. Tua hi keihon jong hiche cake hi kipana jal a kaneh diu ahitan. Hichu tuni a dinga nu birthday kamanpeh nau program chu hichan chu ahin. Kei jong Pathen, kanu le kapa Pathen phattheiboh chan lhon jal a, achate lah a alen pen khat hina jal a, achapa alen pen hi lhasam tah hijongleng, Pathen natong thei khat na kaum jal e, tun lha hi kanu dinga hi tahsa aman phatthei eiboh uva, lhagao a jong eihin koukhah uva, eihin taopeh jing u ahin. Hijal a hi hichan kapha uva, ji nei thei, cha nei thei, Pathen lenggam natong thei, lekha sim thei a kana um u ahin. Hia chu Pathen lhacha khat kahi theina a kona hi kakipana jal a tuni lha hi kanu hi kum 67 alhinna, apen nikho a hi ama dinga taona kamanpi ahin, keima tah in kamanpi ahin, kei jong kakipah in ahi. Chule amounu ahin, amin tah ahile Lamneithem ahin, mounu alen pen nu ahin, chuteng le cake sponsor hin bol, cake hin podohpi ahile, achapa, achate lah a agup channa, anga channa ahin, pasal lah a sei dinga athum channa ahin, ama hi tutu hin Bangalore a umin, ama hin nu birthday kipapina jal a hi cake hi 1000 mana ahin sempi ahi e. Hichu hintin, chuteng le adang dang mun chom chom a ka um uvin, Bangalore a um loi, Lamka langa um loi, mun chom chom a ka um tauvin, tun lha hi nu birthday kina hin kim thei hih jong uleng, birthday kaman nauva hin, hiche video a kipat na hi nu birthday hin kajao kim soh kei uve, ti hi kipana jal a kahin sei u hintin. Tuni in hichan hi keiho birthday kin program kakimanchah nau chu hung hitai. Nu jong Pathen in phatthei boh hen. Amen. Kipa mei, khut be piu te. Amen. Tua chu kipa thu, birthday manpi nau kipa thu ahin sei hi in. Go jong hung hat jep in, ama thusei chu phatah in kija thei hih hen lang hijongle, kipa thu, tute chunga, chate chunga kipa thu ahin sei hi ti chu kahin sei uvin tin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Titi. Happy birthday to you. Happy long life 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 to you, Titi. Happy long life to you. Happy birthday. Piang, piang, piang. Kin jong birthday cake kanei. Ama hi Satlalin. Ama hi doctor dinga hi kagon ahin, doctor dinga hi katao ahin. Ipi doctor ahi ding vang kahepoi. Medical doctor hung hi ding ham, theologian doctor hung hi ding ham, secular doctor hung hi ding ham. Pathen in pha asah penpen chu doctor khat, doctor title pu khat hung hi thei ding hi kataona le kadeisah ahi. But now I see 'twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved.